Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti datdatlag nga ubog, ti danon. Idion unana apanawan, obing, nakurang pailaeng ti taraon, wano makmakan dagiti tattao. Tilaeng pagtataudan ti taraon, kat dagiti bunga ti kayo, ken ubog, apagal-alaan da, iti danom ama inumda. Iti maysa nga aldaw, kat Ay nausting, nagkaroon ti uyak mo. Saan samot tayo nga agimbag? Oo nga rod, mait. Nabanugak pa yan nga guyuyak. Sapay awan ti pagalaan iti nasustansya ka na. Tanaibos mo ti abas tuta abo nga ti kayo. Di naklatan ni kaskaso. Uraya ko nati ipapatay ko. Anya, ay na, di ka kumagsaw iti kasta, usting. Patib karam ti pakinakam mo nga agimbag kamat laang. Pasensya kan, mait. San ka na matulungan namang gamulo iti talon? Usting, Nadadahal pa yung dagiti mula ka kamote. Gaputan na baybay ako na. siya kung ti makaamo iti mulmulaan ta iti kamuti. Kanda duma pa'y apakairanutan. Ala, mabiit lang ang tamangalaak iti danom nga inumam. Ay na, awan ti mautang mo kanyak, mait. Kasimat nga min ni usting nga asawa, klibtana. Nakaroon ti panagoyak na. Kat masapul amangan iti nasustansya. Nakakaasi ti asawak ang mapanagsapsapol iti bunga ti kayo ije bantay. Iso ajakmet kayat nga ipadawat latan Saan kumot adawatan? No di kat sukatak tumot laang no masangop ti mapan ije bantay nga agsapul iti taraon. Ay, agawid kakit din. Taawan ti mauray mo kanyak, mait. Bayam amatay iti bisin ti asawam. Anya? Anya pa'y lang ter aramidam. Pumanaw kan! Kaya napan kapay lang nagpatulong ko ni Libtana. Kat amom lang arudan na naimot ko na yung dahi akaruba. Usting, Kabalak mati mapan iji bantay. Agsapol iti bunga ti kayo. saan mo akabailan? Saan pa'y nga imimbag ti uyak mo? Ikarigatak ti mapanagsapol iti makmakan iji bantay. Saan mo ko mga ipilit ti kayat mo, usting? Siyak laangan ti mapan ije bantay. Ad-adda matayak. No, adak lang dito'y unag ti kalapaw. Dua talangan nga mapanagsapol iti kanantay si bantay. Nakakaasimot dagiti agasawa. Masakit pa iti lalaki. Kat igagkagumaan dati agsapul iti kananda. Dayjay, nagtugaw da iti nagrungarong aramot ti dakkel akayo. Madlaw amawawdan, kat awan ti inuman da adanom. Paliiwak ida. Mawawak, mait. Naibusan ti balon ta adanom, usting. Kastamot ti basit at tinapay ang naggudwan ta. Nabayagtan dito'y bantay. Pulos nga man pa'y napuros ta bunga ti kayo akarenta. Nabanukan. Imbagak mo't ngamin kan kasyak laangan ti agsapul iti kananta dito'y bantay. Adda kanipay nabati at tinapay. Nabisinak. Awanan. Ala, ikagumaan ta ti agsapul iti bunga ti kayo. Tapno saan tama bisinan. Ala, ipulot ang arudan ti magna. Baran makakita tan iti bunga ti kayo. Talaga mabisina kon. Agkapsot dan. Awan pa'y laang tinakita da abunga ti kayo. Nakakaasi da una yan. Mait,
Jak kabalaan ti magnapay tayo. Mawaw kan mabisina ko na yun. Usting, ano santa pa iti magna? Barang makakita tan iti taraon. Dagita at tao ti rumbang at tulunga. Nagsanggir da iti puon ti kayo. Kat madlaw a nakapsot da una yan. Ay, naiturog ni matan iti asawak ti. Ni, apay ngay, sa dino ti ayan mi. Sa bali matan apas at ti bakir ti ayan mi. Naimbag nga oras mo. Di ka mas daaw no sa balin a lugar dito'y bakir ti ayan nyo nga agasawa. Sino ka akalaat na nagparang? Siyak ni Engkantada o Bona. Siyak ti agbambantay dito'y apaset ti kabakiran. Anya? Saan mo pa'y laang ariingan ti asawam, taagin ina na. Bayam amaturog. Engkantada ubo na. Nakakaasi ti asawak. Masakit kan mabisin una yan. Di kay madanagan. Isurok ti ayan ti ubbog apaginuman nyo. Apaman nga agriing ti asawam. Agturong kayo adagos iti ayan ti ubbog. Sigurado ka na ito yung obog. Tinsuro kan ka ti Engkantada. Mait. Uwan usting. Dahito iti insuro na. Ala, uminom kan. Tapno saan ka amawaw. Taon, mait. Ipapas man ti uminom. Tasyak mat ti sumaruno nga uminom. Ha? Oh, apay usting. Nagpaydo matinariknak iti bagik. Kalpasan nga minumak iti danom ti ubog. Anya? Datdatlag ti danom nga agtataod iti ubbog. Ti Engkantada. Pimigsakan, awan mo ti uyak ko. Naidumduman ti riknak. Ti asino man anadalos ti panagpuspuso na nga uminom iti datdatlag a danom ti ubbog. Agimbag. Ha? Anya? Ala, kasapulam ti danom ti ubbog, mait. Uminom kan, tapno makaginawa kamat. Agpada kayo ang nasayaat iti asawan. Agyaman kami unay kan ka. Engkantada ubo na. Ala, uminom kan, tapno makaginawa kamatan, mait. Kunak man lumasakit ka, ustay. Nagsaranta ka matag. Uwan, Tata Tomas. Nakaskas daaw nakaroon ay ti panaguyak mo idilaang kalman. Ngamita, napigsa ka matag. Makatrabaho akon iti husto. Ket matulong akon ti asawa. Nasayaat nga raw, nukasta, ustay. Kaasi ka mat nga guyoyak idi kalabais. Uwan nga ron, Tata Tomas. Sige, labsan kayo pa'y. Tamapanak iji bantay nga agsapol iti kanan mi iti asawa. Nagadumat ng timakmakan nyo at raon, ustay. Mait, sa dino nga iti pag-alalaan nyo iti makmakan nyo. Kan nabuslon kayo pa iti danom. Masansanak ngamin nga umuli iji bantay, kabsat unat. Manipod na imbaganan ti panagawiyak ko iti nakaro. Kanayo na mapanak agsapol iti kanan mi. Aya? Kas kumay ta kabsat unat. Mapanak manan iji bantay. Tapno agsapulak iti bunga dagiti kayaw. Ay, mabit man laang, ustay. Apay unat. Kanayo nakmat ama pan agsapol iti kanan may abunga ti kayaw. Ngam basit ti maalak. Mas daawak ta si kakit ado ti maalam abunga ti kayaw. Ha? Kapo iti busor ka, ta awan ti maalak abunga ti kayaw. Pukaan na kun adag iti puon ti kayaw. Anya? Si kagayam ti mangpukpukan kadagiti puon ti agbunga akayaw? Bueno, steng. Mabusurak nga raw, nawan ti maalak abunga ti kayaw. Sana rumbang aramidam ti kastaon nat. Di mo ko madadaulan dagiti kayaw nga agbunga. Taiso lang ti pagtataudan ti kanan tayaw. Madula amin day tangay bagbagan.
Ay, uwing gayam. Sumuro takman kan ka ije bantay. Bareng adumat ti maalak ka bunga ti kayaw. Ay kita dalatakan ka unat. Ala, mapantangarutan. Ustaing, saan ko pa anadanon da ito apasit ti kabakiran Italaing anak ka umayak dito. Dumag paiso ti bunga ti kayo dito. Uwen unat. Ang amnaskan nga anadan tayo dagiti parabor nga da dito. Isaganak ti langgot say, apang ikabilak ka dagiti bunga ti kayaw. Kastamat ng tibunin ka. Apay tibunang nga igmo unat. Pukanag ti sanga ti kayaw, tapno maalak pa'y dagiti bunga adyak magawat. Anya, kaibagbagak pa'y lang nga anadan tayo dagiti kayo. Di nagmanlabdan iti kayat ko mapasamak ustaing. Madiday tangar aramidem unat. Sayang. Si kanto pa ti tagbatay no labdan nak. Ha? Basta pukanag ti sanga, ngayan dagiti ado abunga. Sayang nga raw, tinapukan asang nga ti agbunga akayaw, no pinukan ni unat, ustay. Uwan nga rin tata Tomas. Imbagak matenken ko ana, di nadadaalan dagiti kayo nga agbunga. Tada tayo lang ti mairanod. Agam natangken ti ulo na. Ustay, siyak mamit ti sumurot ken ka. Iti kasta, maadaan kami mit iti taraon abunga, dagiti kayaw. Di ka madanagan tata Tomas. Masapa tayo nga umuli iji bantay inton bigat. Kung launay ti imbagam, ustay. Nagadaw ti bunga ti kayaw dito'y pasit ti bantay. Kastamit lang tinaibagak ka ni unat tata Tomas. Anadan tayo dagiti punti kayo nga agbunga. Tapno addan tumanen purusan tayo abunga. Wan, di ka madanagan, ustay. Uray saan mo nga ibaga kanyak day ta. Rugyan tangaruday, ti agburas ka dagiti bunga ti kayaw. Usting, amom ka din ti damag. Anya day tamait. Ay na, inlaklako kano ni Tata Tomas dagiti naburasyo abunga ti kayo ijay bantay. Anya? Inlako na itinangina agatad. Kanuray na unat. Kastamot lang ang tinaramid na. Pananggundaway ti kastangar aramiden da. Inla ko da pa yan itinangina dagiti bunga ti kayo. Naamwak pa'y nga ado ti inawis da akapurukan. Napanda ijay bakir, apagal-alaan iti ado abunga ti kayo. Ay na, ang mga nudang randala ang dagiti kayo nga agbunga, usting. Mapaanak iji bantay itamat lang. Mait. Naranggas dagiti kalugaran ni Usting. Pinukan da dagiti sanga ti agbunga kayo. Gaputa marigatan da amang gawat ka dagiti bunga. Pinukan da metten. Adong tinaburas tayo, kakado! Wala ba siya? Mabitlay! Masindag kayo kanyak! At daw ubog ti darom dinaw! Kataganyaw! Nakita da ti ubog ti danon. Nagturungdan ijay. Naglinak ti danom iti ubog! Apag iso mawaw tayo amin! Anya pa lang tararamidin tayo ngay. Uminom tayo iti ubaw. Una! Ay na! Nagmayatrik dati makainom iti danom tubog Italang ang makita tayo dito ng ubog. Nalabit adito ti pagalalaan ni Usting iti danom da. Nalabit adito. Tinasayaan. Kargaan tayo dagiti pagbalunan tayo iti danaw. Tagyawid tayo mit iti danaw ngagtaod dito'y ubaw. Diyak naabutan dagiti kalugarak dito'y kabakiran. Adun tinadadahil da asa nga. Usting, Ha? Engkantada ubo na? rinanggasan dagiti kakalugaram dagiti kayo nga agbunga. Iti dayjay nga inaramid da. Adda katukad na apannusa. Ha? Uray ti ubog katrinugitan da. Saan na bale? Tasaan da matlaang apakairanudan ti danom ti ubog. Anya ti kayat mo asawan? Engkantada ubo na. Ti asino man anarugit ti panagpuspuso na nga uminom iti danom ti ubog. Maikkan iti nakaro a sakit. Anya? Nadalos ti ubog ti danom. Iso ang nadalos mo't a panagpuspuso ti pakapaayan na. Saan ket anarugit a panagpuspuso.
Engkantada ubo na. Paliiwem ti mapasamak kadagiti naranggas a kalugaram. Saan arumbeng ti inaramid da a panangdadael kadagiti parabor nga adda dito'y bantay. Ay na, jak maawatan dagiti naglalabaga nagatil iti intero a pagaik, ustaing. Nakapsotak pa yan. Ay, Jak ninamnama kabaalan nyo mat adadaulan dagiti parabor. Nga po iti bantay. Tata Tomas. ha? Imbagak mutin kada kayo nga anadan tayo dagiti parabor iji bantay. Ngam dinadaal kan pinukan nyo dagiti sangati kayo ijay. Ura iti danom ti ubog ket rinugitan nyo. Ustaing. Dagiti kakadwayo anang dangran kadagiti taraon iji bantay. Ket nagsakit damutan. Anya. No ibagak ti makagapo no apay ang nagsakit kayo. Saan nyo mutlang ang maawatan? Ha? Saan arumbang adadaulan? Ken ranggasan tayo dagiti pagtataudan iti pagbibiyag tayo. Baliwan nyo, tinagalas nga ugalyo. Barang agimbag kayo pa'y, Tata Tomas. Nagsakit dagiti naranggas kadagiti agbunga a kayo ken datdatlag nga ubog ti danom. Ti tao adi naammo ti mangisakit iti aglawlaw na awan ti nasayaat nga itden na ubing. Iso nga annadan tayo kuma dagiti parabor nga inted kada tayo ti namarswa. Ditan tinagibusan ti maysapay asarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bolyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.